Sí, bon, bon dia. E situacion ta atrobe incertidumbre cerca e trahadornan over di e pago di indexering cu lo mester tuma luga fin di e luna aki. Manera boso sa, gobierno a yega na un acuerdo unda cu lo indexeer e salario di e ambtenarennan y di acuerdo cu e cao cu FTA tin firma cu SVGA, cu ta Stichting Verstandelijk Gehandicapten, e maneho pa loke ta trata indexering mester ta igual na esun di gobierno. Esei ta un articulo cu tin den e cao. Esei ke men cu entrante 1 di juli e trahadornan aki tambe mester haya un aumento di salario of un ahuste di salario conforme e indexering cu gobierno ta duna y gerencia a informa e trahadornan cu no tin e fondonan pa haci esaki. Y esey ta loke a hiba na e protesta aki pasobra atrobe na prome lugar mester cumpli cu e palabracion, mester cumpli cu e hecho cu cao ta bisa cu indexering tin cu worde paga, pero banda di esey tin hopi incertidumbre tambe over di ta unda precies e problema ta, pasobra gerencia ta bisa cu no tin e fondonan pa paga. Gobierno di su banda ta bisa no, pero ta gerencia tin cu pidi, tin cu cana e proceso di pidi e subsidio pa asina por haya e fondonan suficiente pa por cubri e aumento di salario of e ahuste di salario aki. Pues eynan esey tin e trahadornan preocupa. Nos a trece esey na gerencia tambe. Gerencia di su banda ta bisa no, cu ta cu ta e fout ta sinta na gobierno. Gobierno di otro banda ta bisa no, e fout ta sinta na gerencia, pero hecho ta cu esun cu tin cu worde paga ta e trahador y ya. Esun ku nos tin un akuerdo kuné ta gerensia. Partidonan a firma un cao i e cao tin ku wòrdu kumplí kuné. Di unda e fondonan ta bin esei ta tarea di gerensia pa buska e fondonan ei, pero echo ta ku mester kumpli si ku lokual e cao ta preskribí. Trata di SVGA un stichting ku ku no nesesariamente tin ta sinti motivashon di trahadónan tampoko na pidi trabou. No, esaki ta ta algu ku ta kanando di basta tempu kaba i atrobe esaki e fondo, dus e falta di fondo no tin solamente di haber ku e aumento ku mester bin awor akinan, pero den pasado kaba ta tin diferente problema unda ke tra unda ku ya e fondonan ku ta wòrdu poni disponibel na e stichting no ta sufisiente pa por traha di forma optimal i esei tambe tin esei tambe tin su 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 konsekuensianan pa ku e trahadónan no unda ku e e ambiente den kual bo ta traha no ta un ambiente ideal. Sí, bon, awor aki nan esaki ta un demostrashon mas bien di malkontento i si akaso no haya oido logikamente ku esaki lo sigui eskalá i si ta nesesario lo lo yega na korte tambe.